Hi All India Radio Kohima. Kang hajar nyipa mükipa nya chingyu cho thre müya nyanya. Pekya münga reza yarpa münga tsidi. Ihsa Sangtam thapche tikere yusi cheru chotingse. Akhuriba tungte yusi. Guwahati High Court Kohima Bench nang yukhaba anguchiti micha live streaming tikecho. Advisor S Keoshu Yimkhiung nang Thiyang yang khantru chacho ko yangdong majority khyang yangtsü apüm langla azikeh ngusohnung nengdang na thingke zake sohnungba kichicho. Chümoukedima administration nang Blood Alliance campaign tsü Referral Hospital la khantru chacho yusi atsi tsana. Guwahati High Court Bench nü yukhaba tsü yuje la shita nyiche chanung nengdang nang live streaming ngusohcho. Live streaming tsü kutrang nya nyamung tikecho te aro official YouTube channel eCourts Nagaland la Supreme Court ko Guwahati High Court Live Streaming and Recording of Court Proceeding Rules hajar müki mükiba anya nü müthesohcho aichi telecast thsanung lile pü press yusi la Guwahati High Court Register nü müthesohcho. Hiba khu Nagaland tsü North East la Guwahati High Court, Assam ko Meghalaya High Court khanglang yukhaba court live streaming ngusohba la asangba yangliza kangkhu hiba khu tsuyuzing yo article mükiba khüdu nü yukhaba live ngusohnung micha nyiche chacho kyonang court number khüdu la tikecho te aro Kohima Bench la chingyucho thre nya nyamung tikechoba lile. Live court yukhaba khu suro nyitsarüti, journalist, amülung babati, academician ko law akhizarüti khyang pekya aichi nü khiyuti misha sohnungba lile. Lake nü YouTube channel link ti tsü Guwahati High Court Kohima Bench yo official website kohimahighcourt.gov.in la ngunung epü müthesohcho. Advisor for Information and Public Relation and Village Guards S Keoshu Yimkhiung nü Thiyang yang ata khantru chacho. Yang recognition thsaba yo monolith ningthsalung khantru chanü Yimkhiung nü Thiyang yangrüti khyang yang ako ngunü akhicho nguba shulüm kose seyo chacho. Abinü majority khyang ala aketa anyiche lanü yang atsauba la lang apüm halang azikeh ngusohnungba kichicho. Akhangtru thapche yo tungte shirü DIG Thanye Sector AR Vikram Singh nü public ground majority anga ningthsalung müze khantru chacho. Thiyang yang tsü Y Anar la nü thsimicho ko hi tsü Chessore Subdivision, Shamator District pohki lile. Chümoukedima Administration nü campaign aneng The Blood Alliance epü Referral Hospital Dimapur la Christian Institute of Health Sciences and Research, CIHSR Institute khyang arüku chanung nengdang khantru chacho. Lang yo thungying tsake tsü zikeh yacho khu Blood Bank asha ala institute la tsadacho te aro administration nü CIHSR te yo taba Blood Samaritan atro chepa network khantru pü nyitsarüti nü palu changchang nü arhomo si nguli khyang contact number 9132715 la register neng thrayo sohnungba müthesohcho. Achanyarü volunteers ti khyang institute nü tsütüp tsütsa pekya la asha tsüta te chodanungba lile. Campaign la Deputy Commissioner Chümoukedima Abhinav Shivam nü asha chepa la nohlüm khyücho ko District Police ko staff, CRPF, DCP Crime Officers, amünyi yangti ko kunu amülungti nü asha chachoba lile. Administration nü lake nü suro nyitsarüti apüm pekhu ropü institute khyang tonungba kichicho. Nagaland tsü zanü tsinge müliba micha nguchinung nengdang Carbon Finance Project yo REDD Plus Community tikeh jünungba lile. Zunheboto district la Community Conservation liyung yo sangre amilang khiyoti nü chingyucho 70 nyümong Carbon Finance Project tsü VNV Advisory Services and the Energy and Resources Institute asi Delhi te yortaba külüpnungba lile. Hiba nengdang yulümda tsü Kohima la Agriculture Production Commissioner Nagaland Y Kikheto Sema nü langnonü khyücho. Carbon Finance Project tsü kang mükya nengdang thsanung ko kang münga khanglang project yo nguchi nguyangti tsü thingkyanü carbon tsü khütusohnungba lile. Hiba khu achingcho tsü ihsa müyurüti ngunung. Project khu amülungti khyang akang lili nengdang tsatsa jüba mürotisü khümchonü carbon dioxide ala chürosohnungba lile. North East India la azunglu nyichehnü akang lichehnungba michah wakha sü yulümda la chüro jücho. PHED Rural Division Dimapur nü Niuland Town Council te yortaba ata nyümong khüdu plastic sünge nguchi thingye michah workshop tsü sünge la nyicheh nü thingke pohki DC Conference Hall Niuland la khyücho. Member Secretary Nagaland Pollution Control Board Hukato Chishi nü National Green Tribunal nü yangliza tsü kümkhyang sünge nguchi thingye shita müthsacho nengdang tsi crore 70 khyücho epü müdhesohcho. Abinü nyitsarüti khu süngeti ko plastic michah shita münguchikhang kang 12 khanglang la ihsa li ko kinyipung amütsau kangnung epü changdacho. Chishi nü hütsü khu nyitsarüti apüm District Administration khyang threze chonü pekhu roba district tsü mütüm atsau kangsohnungba kihchicho. Yangdong 19 lanü khiyoti hiba workshop la ro nohlüm khyüchoba lile. Hi All India Radio Kohima khu nührü yang mütozah yusi chüre. Nührünü hiba yusi hi tsü News on Air app mahkhang AIR Kohima yo YouTube channel la sü nyikhonung. Advisor Land Resources CL Chon nü Mon District pohki kutange nyümong Chingkao Chingha Sub Center tsü khandu jücho. Abinü hiba ningthsalung tsü Chingkao Chingha yo Pastor Wangkap nü müsachehba khangde khandu jüchoba lile. Advisor nü sü yangdong aziti Health Committee Farku michah throziti khyang staff ti khyang threze chonü nguchi nguyangti tsü atsauba nguchinü amülung nohlüm khyücho khu ala azikeh hirosohnungba thsachicho. Nagaland yo Returning Officers ko Assistant Returning Officers ti yo nyümong müyang certification program tsü ata Administrative Training Institute Kohima la tikehcho. Press yusi la Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar nü hiba program hi tsü Nagaland Legislative Assembly 2023 yo aronung general election nengdang nü anyipi thsanü changsaba khyanung lilepü müdhesohcho. Akhangtru thapcheh la Additional CEO Rokovito KG nü Returning Officers ko Assistant Returning Officers ti nü election atsauba khyüba michah nohlüm khyüba nengdang changdacho. Nyümong müyang training program tsü Election Commission of India nü throba resource person national level master trainers ti nü khyonü yale. Inter-Ministerial Central Team tsü NSDMA Biren Ze nü Tening la kutange nyümong ho thingcho. ADC Tening Imsan Perong Wati nü amülung khyang Tening Sub-Division pohki khiyu phamülingti nengdang changdacho ko EAC Ensong Yingkam I Ozakam nü Ensong Circle la sürü phamüling tikehba michah PowerPoint changdachoba lile. Abinü sü müyepekha la Ensong liyung nyitsarüti nü tsing te rocho khu langti tsü lang ali nyi nü lang thsayangba nengdang sü changtachoba lile. Chief Minister Neiphiu Rio nü Tourism Department ko tungte nguchirüti apüm Hornbill tsüti hüchang nyipü mükipa anyüh yo mükipa asanguba edition tsü akongu kheba nengdang kose seyo chocho. Kose cheba yusi la Rio nü hiba tsüti hi tsü phamling papa rochote aro alang nge chüro nü akongu khecho epü müthesohcho ko hi khunü Nagaland brand tsü rarü yanglih nüsü atsauba la müthe pehcho epü changtacho. Abinü tsüti hi tsü ihsa Naga nyitsarüti yo jümü liliyati ko turu jümürü chahnü roba kuthsiti khümchonü zakehba ngusohnung nengdang khyüchorepü yocho. Rio nüsü yanglih la tsüküm khu tsüküm agencies yucho amülung babati tribal organization, NGOs, civil amülungti ashimkhung amülung nguchinguyangba event management amülungti ko nohlüm kherüti apüm hiba Hornbill tsüti tsü ako ngusohba nengdang akünyangcho changtacho. Chief Minister Rio nüsü tourist ti hiba mütüm la ronü zehcho shulüm sü akünyangcho changtacho. Chesezu Youth Association yo nyümong münga thangpa thangyuba Games and Sport Meet hüchang nyipü mükipa anyüh tsü Chesezu Local Ground la Phek District pohki Chesezu Local Ground la ata dikehcho. Akhangtru thapche la nohlüm khede President of Nagaland Wushu Association ko Chairman Entrepreneurs Development Agency Kutujo Khamo nü shajarüti apüm müküp shaja nü akang la akongu lisohnungba thsachicho. Abinüsü chenge yangla shaja yachote aro atu nyümong yangliza ko yanglih michah shaja papa la nohlüm khyünung alungti lilepü changtacho. Abinü shaja hi tsü ihsa amüli hiba amülichi amülung la te atungte khüdu thsachote aro Khamo nü shajarüti tsü bekhyah akiza nengdang tung mah ta lete nengdang nguchi khüdu roh-i shaja lisohnungba kihchicho. Yusi changanung shulüm tungte yusi thalire. Guwahati High Court Kohima Bench nü yukhaba anguchiti michah live streaming dikehcho. Advisor S Keoshu Yimkhiung nü thiyang yang khantru jücho ko yangdong majority khyang yang tsü lang apüm la azikeh ngusohnung nengdang nütingkeh zakehsohnungba kihchicho. Chümoukedima Administration nü Blood Alliance Campaign tsü Referral Hospital la khantru jücho. Yusi hilanü changkare ate nührünü Zion Prayer Center Dimapur arüh amülung chahnü khisachoba yuchinung.